noson dda neithiwr i'r Cymro Johnny Clayton yn rawn gynta pencampwriaeth y meistri yn Milton Keynes yn curo Jose Sousa. Hefo ni rwan mae Dylan Williams yn rhedeg cyfri Twitter PDC Cymru. Bore da Dylan. Mi oedd chwarae'n wych yn erbyn dy Sousa. Do, ti'n bod oedd hi'n i feddwl ta'r gêm gynta'r tymor newydd oedd hi'n perfformiad sicr iawn gan Johnny, o'n i'n meddwl, yn sgorio'n drwm ac yn rhoi dy Sousa o dan bwysau o'r cychwyn cynta. Do, be ni wedi gweld dros y flwyddyn diwetha yw, os i ti moyn curo'r prif chwaraewyr yma, fel Van Gerwens a'r Peter Wright a dy Sousa, mae rhaid roi nhw dan bwysau. Dyna nath Johnny o'r cychwyn cynta. Er yn gêm glos, o'n i wastad yn teimlo ta un enillydd fydde, a war y teg i Johnny nath e ennill y leg ola na gyda gorffeniad gwych i fynd ar gêm. Ynddo fi. A sôn am Michael Van Gerwen yn fanna, mewn ebu o'n yr ail rownd cyn rif un y byd, ond mi gyrodd Clayton neu'r ferret o y llynedd yn y gystadleuaeth. Do, falle fi grandawyr yn cofio, nath Johnny giro fe llynedd yn y rownd agoriadol, a fe oedd y chwaraewr cynta i giro Michael Van Gerwen yn y Masters ers 2015, felly bydd Johnny mewn i'r gêm, yn gwybod bod e'n gallu dod i ben a Van Gerwen. Bydd hi'n ddiddorol iawn i ni fel Cymru gael gweld siwt fydd Van Gerwen yn ymateb lenni, achos fi'n siŵr bydd e ddim yn hapus bod Gerwen wedi ennill pencampwriaeth y byd, wedi mynd ar rhif un y byd oddi wrtho fe, felly fydd hi'n gêm dda. Fi'n credu bydd Johnny yn gystadleuol iawn, ond fi'n disgwyl Michael Van Gerwen nôl i ryw fath o'r chwaraewr i ni wedi gweld dros y blynyddoedd diwetha. Fydd o'n crynu, Dylan, mi fydd o'n crynu. Beth am Gerwyn Price, y pencampwr byd wrthi'n yr ail rownd ar y byd y sais, Joe Cullen. Sut bydd ddod ar ôl ennill pencampwriaeth y byd yn ddiweddar? Ti'n bod, fi'n credu fydd hi'n noson i gofio i Gerwyn hyn o mwy na dim, pan bydd e'n cael i gyflwyno i'r neuadd, fel pencampwr y byd am y tro cynta, rhif un y byd. Fydd hi'n noson i gofio, beth ddigwyddodd, ond fi'n credu fydde wedi lyco gael gêm falle bach yn haws i ddechrau i amser fel pencampwr y byd, os mae Joe Cullen wedi dangos dros y 6 mis diwetha, bod e'n un o'r ein sydd yn gwella, sydd yn datblygu drwy'r amser, felly gêm anodd i Gerwyn, ond bydden ni'n disgwyl bydd e'n cario ymlaen gyda'r ffom welon ni yn 2020. Sa rwy'n yn meddwl am ysa, gawn ni weld pwy fydd mynd â hi ar wobr ariannol o 200 ac 20 o filoedd o bunna nos fory. Diolch yn fawr, Dylan. Diolch yn fawr.